Ана-атагъа бакъгъанда сав заманда да гьакълар бар, дюньядан гетгенде де гьакълар бар. Ана-атасын адам бирче яшамай буса, азына жумада бир керен сама барып гёрмеге герек ана-атасын. Оьзю ана-атасын унутмайгъанын гёрсетмеге герек. Оьзю ана-атасын гьайын этегенни, ана-атасын сюегенни, ана-атасына баракалла билдирегенин гёрсетмеге тарыкъ адам. Дюньяда ёкъ буса, гечинген буса, шоланы уьстюне де бармагъа герек. Сав заманда нечик барады, дюньядан гетгенден шо кюйде бармагъа герек. Шолар саялы дуа этмеге герек гьар намаздан сонг, сав буса да, оьлген буса да. Бола туруп шоланы атындан гьали алимлер китапларына яза, гьали агьамият берип къарасагъыз, гьар алим бир китабын язагъан заманда айта: «Шу китапны мен багъышлайман пеленче адамгъа», — деп айтып. Кёбюсю алимлер ана-атасына багъышлай. Кёбюсю алимлер ана-атасына багъышлай. Ва алимлер бизге бир береген бир совети бар, бизге береген: «Сен не иш этемисен де, сен юрегингде ният эт, — дей, — гьей Есим Аллагь, шу мен эте турагъан ишни ана-атама зувабын беремен», — деп айтып. Ону зувабы сагъа да бола, ана-атанга да бола. Шондан къутгъарма. Бир-бир алимлер айта, ана-атанга да, муаллиминге де деп айтып. Неге тюгюл де сени ана-атанг дюньянгны, сени къаркъарангны оьсдюрген, сени гьайынг этген, сени динге уьйретген муаллиминг, сени юрегинги гьайын этген, Аллагь булан аралыгъынгны гьайын этген. О саялы экевню бирче къошуп дуа этмеге тарыкъ. Ва гьар бир иш этегенде, бирев, мисал учун, ёл этегенге, межит этегенге, башгъа бир затгъа къошула, шуну ана-атангны атындан бер. Ана-атангны атындан эт. О заман сен ана-атанга баракалла берген болажакъсан.